Non kedobom Bharatiya Janata Party asorkar ke Digital India pusi Prime Minister Narendra Modi pangdakpon. Lapen penang an district ke development asai klempon do. Lason thakthaksi Assam district lapen kepaphihup Karbi Anglong district aphanta sorkar pen penang asai keklempon dolo. Lapen keduk det arat atum aphan hemso sitame keron padopon bomlo. Assam alongri along sitame panchayat under pensi hemso ronpipon bomlo. Lapen Karbi Anglong arlo ke block pensi ronponlo. Bonta pini Phre niphai 19, 2025 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Upper Dadhora, Langtuk Rongphar arong, Longki Teron arong lapen Ramsing Tokbi arong along ke hemso amen pen arong amen a-list lapen document haihui pondet aphi ta pi apotsi geotag nangklemkledet ma pusi haladak arat atum pen ningje. Self group pen nangkeron ahem pu nangpiji pulo, setame alangli nangklempidetlo lasi nelitum ke keduk arat aso pinak apotsi, aso pinak apotsi non ne benang pu aden asi aso dang bong nangklempi klem nangpo. Lasi nelitum abangke nangcherang nelitum. Hem abang longvek nangpo. Hem abang longvek nangpo. Kalang ti. Ai, nanglitum rong ko-an dun te? Rong thom, lake Rongphar arong, lapen Longki Teron, lapen Rong arong. Rong thom. Klem chokche mane lason main list, lason angsong, lason supply pledet ajat, luledet ajat ma mate koson? Luledet ajat lo bon mane, nelitum phone korilo, alang nangdenglo. Klem laplo ke, offline along ke amen do laplo, online along abangke, pini avedetlo. Seta la non, pini second phase abangke nelitum nangpathai pipo. Pini la. Jongsi nanglong pipedet pute neliphan nangpulo alang nangchechak he seta. Lapen haladak arong asarpimar atum pen pherangke atum along nangkethandun abangke labangso hemso aphan amen a-list lahaihui aphan keklem ke Rina Nayak Lekthepi si keklem pusi nangthandun. Lapen non block pen kevang geotag keklem apor ahut ke nelitum Dadhora arong, rong thom arong arat atum amen a-list kopi koson pen lone longlelang. Lapen online pen klemklelang pusi block pen kevang atum nangthan. Rina Nayak Lekthepi alangli ajat abidi pen sitame nelitum Dadhora rong thom arong arat aphan ke hemso nangpalongpivek nangji pusi choningri. Lapen anparta Education EM Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen leaders do-an atum aphan hemso nangpalongpidunvek thang pusi haladak arat atum pen choningri padopon. Hemso kelongdundedet alam nanglitum karju kevang pen apot ta nelitum rong thom pen sitame ning aklong pen choro parpiklo nanglitum media atum aphan sitame nelitum kelongdundedet athe ke chethan nangkokpo pusi neli kachethandunji ke lapuson henlo, Batchiklang pen kevang abaideo Rina Lekthepi pusi pu alangliphansi sorkar pen ke adaito pilo pusi adontin aphan sitame hemso long-et nangji chetang nangji pu pen apotsi baideo atum aphansi, self help group atum aphansi pilo mati di, amatsi nelitum aphan geotag kathuri nangketoi adeng nangketang ke la rong thom arat aphan ke Rina baideo, Rina Lekthepi Batchiklang aso. Alangliphansi nangtoilo, nelitum aphan phalo, Dadhora an le vanglo, neli ke hapu an ke vang un-e biarlo. Amatsi nelitum rong thom arat chingrumsi Dadhora an damjuilo. Biar. Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News. Open है।